tibiyag! Ay, unay day tan alalaki. Laklakayan ngam. Ay na, taltalak. Ay na. Ay na, mare, drama lang dayta. Mamatpati ka aya dita. Pinutputar dalaang dayta. Awan kinapudno na dayta. Ay na, nailuyo sa klangamit. Ay, agure ka. Di ka nasuti. Ay, awanan. Diyan nakitang di kutom. Awanan. Ay, kinama na yung baga. Jakmat ikatan na gitikutom, nukutuan ka. Ay, sana. Basol mo, nakakutkuti ka mga amin. Ay, kasalungot nga men. Diyay lalaki iti drama. Ay. Alan kutuan na ko. Karing, nakitam day ka sumungan. Nilakay tutumay. Apay ay day ta alakay. Ay, kagurgurak day ta alakay. Anya? Amom ka de, maray. Tiyan niya, maray. Ay, saan na? Ang mga no ipulong na ka. Alam ka nga ibaga mo. Apay, managipulong ak ay. Saan? Sige, ibaga mo. Amaw, adda babae akanayon ang mapandita balay na. Nagpintas sika, kan nakaububing. Kasta ay? Asinumot nga dahil ka babae. Tsaka ang amaw. Basta, kakauban samot niya Anton. Oo, agistorya ka man ako na ako. Nampasan. Sige, siyak matanti ko tuwam. Sigurado ka na ibus mo amin ako to. Sika nakasasaor ka. Sige na, tumakder ka. Siyak matanti ko tuwam. Ala, sige nga ron. Ituloy mo matan ati istoryam. Wan, basta kutuan na ka na imbag. Anton Barok, umay na ka man tulungan. Ibabata man na ito'y kayong awit ko. Mayan, Uncle! Sige. Ala, Uncle. Nagdagsan mo't dayto'y awit mo. Apay nga minadinak inuray. Tapno nakuyog ka kumanga na panjebantay. Ay na, payamon Barok. Nakaturog ka pa lang namin itay parbangon, iso nga di kan binangon. Uray kas day, Uncle. Riniing naklata ko man, tapno ada kadwam. Kasanaw, no dati napasamakin ka. Ay na, di ka agdanag Barok. Kabaelak ti bagig. Uray, Uncle. Ibagam to kanyak numapan ka manin mangayo Nangalawon Barok. Sige nga rod, Uncle. Naginanakan. Amangantan. Makalutok itay pailaan. Nabit lang tayo sa ganak ti kanam Ay na, sige man nga rod Barok. Makapabanog tiyag kayo. Sige, Uncle. Nagidasara kon. Naimbaglaan nga taad dati ka nakak. Isupay akatulungat dito'y balay. Andiyan ay baro abaak ti tao. Sino mo't ngamin ti mangayat itikas kanyak nga kawan ti nagadalan na. Aginan hakit din tao rayot man yan to. Suke, mano dahi ito'y karnay? Nay-nayo namot Saan nabalit akanayo nakmat nga umay gumat gatang? Sige man langan, balasang ka. Thank you. Asino dahi ta balasang? Si Ma'am! Ay, kanay! Ay na! Umay ka dito, nay, nagadumat kang data pinalingkit. Ay, katuwan Kakaiso na adakal tinaala nila kay ko iti kontrata na. Kat, nay, oray si gamay. Ado tinagatang mo. Basit la dayta. Jayda duma, lakok apagpapintas. Aya, nagagot ka pa'y gayang naglako-lako. Ay nakat syempre kan pambaraklaan mo't atap no makapanawak ijay balay. Ay ngun, aguray ka. Apay aya.
At naman nasagap mo nga istorya. Nakitam ka di tay babae agim matang itay dita apwesto, dita bangir. Awan. Isungay dyan ibagbagakkan ka, akanayon amapan iti balay nila kay Tuto. Isugayam day jay. Ay na. Isumat lagayam napintas. Ay, una yun day jay alakay, nausum iti ubing. Wan nga rod Saan na agbain? Ubing ti kayat na. Tay kunada nga ro. Tay lakay anwang. Agbirok itinaganos aruot. Ay kababain. Wan nga rod Tata, adto'y gayam dagiti papeles ti dagayo. Oh, pirmaan nyo laangan. Diyay tumay sa dokumento kat yag kunto numalpas ama si kaso ni Daddy. Agyaman balasan ko. Talaga ama nagtulong ti amam. Ay na. Sapay kumataag na nayon ti kinasaya at nakada kami ang marigrigat laeng. Di tatamat. Talaga na iranta day taadaga para kada kayo ang nabayagan na kamanero. Saan aya? Nga adda idiin panamnama day di sigud a mayor. Diyay nga tinintin na ganyo iti binulan. Ay wen. Adda balasan ko. Hanggang ti amo mi akit awanan day jay. Saan, tata? Adda. Day ta ti may sa programa amay tultuloy. Aging nga agritiro ti may sa atao. Wen balasan ko. Isu lang ngamin ti amok at trabaho ide. Sa anak mo at anak kaadal. Kasta gayam, tata. Akat, nakaala kayo kadimat lang iti IDU? IDU iti senior citizen, ti kahit kasawan. Anyak ka di day tabalasan ka. Ilaw-lawag mo man kanyak. Kastoy na day tata. O sige, denggan nyo na yung bag, ta ilaw-lawag ko. Nyamot tanday ti abalay. Awan pa'y kaduwak amang yornos mag. Ay, ibatik man langan dagito. Tamakamunton dagiti ang anak ko, naagawid da. Ay, nanay. Unay matan. Nasagid ko pa'y ti kaldero. Natinag matan. Bigat pa'y lang, gampok-pok kawan na ko ni Marisimang. Ay, adaman nga tanti kabarbaro nga ipadamag na. Ibatik pa'y dagito. Kita man ni Marisimang. Oh, apay ay amare. Ay na. Ay, ni. Ay. Sige na, ibaga mo. Ay, paunagan pa ya. Umunin gayam anya. Sige, umunit ka naman. Ala, agtugoy ka. Ay, namaray. Painuman na pa'y man. Paala pa'y kanya, kitiday. Uno saan? Tay Diyos lang. Ano din painuman? Agawid ako. Jak ibagbagakan ka, tinasagap ko at chismes. Ay, saan? Jak pa'y ngarod na amuan. Mabidla ang ngarod Mangalak lang itidanom. Ay, nabang aran pa'y. Ita, anya, ti ipadamag mo. Ay na, amok. Nakita ko jay babae ang nakita ta ijay palingki. Jay ngay kunam amak mapan ijay balay nila kay Tuto. Ay, ikat. Kasta ka de. Anya pa Ay na. Denggam na istorya ang tinakita. Denggam malay. Ito'y gayang tinakalanag iti dahi ti apapilis ti angkan. Kahit nasawan, nalawa gayam ti saksakukon dahi ito'y naitadkin kwa na. Basi ti intad ti anak ng mayor kanya. Masarap mo nga dakat buwami nga surveyor. Tapno ngayon baga kini angkal tinagbaddangan tinatintinnagan na adaga. Hindi ka maniro pa'y lang. Nagawad ako ng lang.
si ma'am. Asa si paglaan. Ay, Mare, wala ka akas dyan. Naisam na dyan ala kay Toto iti ubing. Ang nagiting nag-justice, miss. Nakita na gaya mo. Apay ka din na rin. Anton, ang amom ka di talaga, di mo mapanababay iti balay na uncle mo? Wen, nana. Sige, panawan kayo ba? Na, Oh, makita Mare? Kanulungan na aramidin ni Uncle na. Kabaranggayan. Agdal na kayo irogi tayong timiting tayo. Kapitan. Nagpayabag iti meeting. Tanabatag ti pagsasaritaan tayo. Umuna, ket ti maipanggap iti panagronda dagiti tanod tayo. Taadan dagiti ganggan naet ngam umay. Tapno agsipot da kadagiti takawin da. Maikadwa kakalugaran, ket dagiti dagdaga, ited ka dagiti sigot akamaniraw ti munisipyo. Kaputada dagiti nagbalay ka dagiti luti dagitoy. Dimot maikatlaw, kakalugarat, may panggap mat iti sayang kusang, wenno pa nagchichismes. May panggap na ito'y iti anak ni Mayor, kan ti may sa kabaranggayan tayo. Kababain, naanos ken natal na akapsat, tinairaman iti da ito chismes, kakalugaran. Sana siya tinag-chismis, Kapitan. Nakaruasaan mo ka siya, Kapitan. Nakarkarong data tao mga babay. Na. Masapo na mamuan tayo, Kapitan. No asino day taan nang chismis iti anak ti Mayo. Ay, mabitlang! Agtal na kayo! Nangruna kada kayo, si Mangken Kareng, ala, ituloy ko manen, tikunak. Pinasayaan, lepasen tayo pa'y dagiti imunan aparikot. Sa tayo ito pagnunumuhan, dagiti maununay. Awin gaya man kan. Adan sa kano meeting ti barangay nubikat sa J Plaza. Kastaya barok. Wanang kan. Anya kano ti pagmimitingan. Sikong itinabasak, kat maipanggap ka dagiti nagbeddengan dagiti luti kanumat. Aya. Osto, tapno agpatulong ak. No kasano jay luti nga inted da kanyak. Wanang kan. Gusto ta ko nang. Tauray siya. Tsak maawatan jay papel nga inted jay anak ni Mayor. Ala. Sige, mapantantuman. Kayo adwa, si Mangken Kareng. Amuyo ka day, ti chismis yaw. Nay, apay, Kapitan. Mangibabain kayaw. Amuyo ka day, no asino jay chismis yaw babae. Sino, Kapitan? Kat no putot ni Mayor. Anya? Ay, agpaiso ka di, Kapitan? Agpaisaw! Basod yun ay taoy. Isagsagmak yun, ti pagbagiyaw. Ay kunada nga raw, ti agkutak. Isaw, tinagitlaw. Ay, saan, Kapitan? Saan kami ang nagtakaw iti itlog? Na, magpinusupo ka pa ilang. Hindi kayo makawaawat Kaya't naasawan, no asinaw ti sao asaw. Isaw, tagtabasol na. Naawatan niyaw. Kuha, Kapitan? Ay, saan ba'y Kapitan? Ay, anya ayat kayat asawon ti imbagam. Naglawag. At kayo tinagdakamatin ni Mayor anang chismis iti anak na. Ay, Kwa, Kapitan. Di minto pa'y am-am mo day tang anak na. Inchis-chismis mi ayak at saan man. Isungarod di ibagbagak ka na kayo. Apaya saan kayo makauawat? Mita,
papayaban na kayo ni Mayor. Ang mga no idarum na kayo. Ay, Ang gayam ni Mayor Dayjay. nga rod. Ay, sus. Iso mo dyan magbagakanta kayo. Ngam di na mamawawatan. Anak ni Mayor Dayjay, tultulungan na ni Manong Tuto. Si Kamet, si Mang, pinatagdiram ki dinitibalay jay luti na. Oho. Kasano kumamat aluti na dayjay kat bakante mat ide? Mala, bastag sagana kayaw. Umayan jay inhinyero ti munisipyo. Ket papanawin na kayon ijay. Ay, sana kapitan. Kaasi kami mat. Nainaganan kinimang Tuto dayjay adaga. Diyasawan, Kapitan. Kasjay kalawa ti dagan ni Mang Tuto. Wen, kareng. May saka mo ta chismosa. Saan, Kapitan? Insuro naklaang ni si Mang. Oho. Anya nga suro. Si Kanto pa'y tinangibaga iti may panggap iti dayjay babae. Hala, Uston, sumartin kayo. Urayan nyo lang, niya pasukon na kayo ni Mayor. Kapo iti naramid nyo itanak na. Ay, saan Kapitan? Ay, kasyan na kami Ay, tulungan da kami. Uwan na, kapitan. Pangaasiyaw. Ay, kastala tibiyag Itarum da kayo. Kapo iti pa nagchis-chismis yaw. Tay kunada nga ruden. Tiag ko ta. Isaw, tinagitlaw. Gong kunayaw, kasla kayo ngamin manok akutak-akutak. Kastala tibiyag! Kat ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti panaggayem aggibos, no ti pasensya kat may bos. Tampok dito'y programa tayo. Kastala tibiyag! Ay. Ay, bagbagay ko to'y intan mo asandal ka. Best friend, Indang. Ang yaman nga. Numagustuhan, best friend. Impaw itay anak ko nga ada ijay Hawaii dayta. Ay, kastaya. Ay, nagsaya at kaagayam kan kumarik. Indang. Manmanod ti kaskan ka. Ay, saan ako na makasapol iti kaskan ka, best friend. Ay, maarakop ka, mare. Ay, nagyaman ak. Ay na, di kagyam-yaman. Taadon to pa'y ti sumaruno, mare. Ay na, nagmayaten. Ay, kaano ngay, mare? Lintong kagpaw ito man ang di anak ko, best friend iseng. Ay na, best friend. Agyaman ak, tada ka agayam ko. Ni day ang sakit ditirumbang nga agyaman. Tauray sa anak ang makakita kat kayak nakagayam. Ay na, saan atubang day tak inabulsat mo, maray? Uray asino kapay, gayam kan tulata. Kasta akmat kan kamara. Ay, un gayam, maray. Ada kwartam. Ay, andamot. Apay ayamaray. Ay, mabalin na yun ng payutang ka. Ay, mano ayamaray. Uray limagasot laang, mariindang. Pagpuunak laang. Pagpuunam itay. Pagpuunak ko maiti ilakok abawang kan sibuyas. Naimbag lang nga, i-displek ijay sangot ti balay. Sige, mabiit laang tait kan ka, Mari Iseng. Ay, thank you, Mari Indang. Papanamanan, Iseng. Ay, nadamagang pala ang as usual Mapan ka man makitong itain? Ay na, baliksan na pala ang mat. In ka man isugalan, talimagasot nga inutag maon. Kunam apagpuunam. Ay kat isumay, pagpuunak iti sugal, saltak lakay. Unay kan aya, Iseng.
Adon ti utang mo, ijay gayem mo. Di ka lagbain, utang ka nga utang. Ngam di ka matla makabaybayad din. Ay na, adumatlat kwarta jay gayem ko abakat. Di naktusingiran day jay, takas lakabsat na. Una, ngam imposible asaan amauma day jay. Ay saan lakay? Napatega kon itibiyag jay gayem ko. Syakla ang ti best friend na. Ta syaklat makaanos amang kuy-kuyog kan kwa na. No kas jay nga napapanan na. Ay, sos, bakit? Di mo may bagaday ta. Taad na pagsasao ako nana. Ti panaggayam ket aggibos. No ti pasensya ket maibos. No, iti daduma. Angam no da kami. Nila ang patay ti mamagsina ka na kami saltag. Na. Mark my wife. Hello, best friend. Anyat ko, best friend. Awan, nakatugaw dito kusina, tagpampanunot at manuan niya't lutuwag a pangaldawan. Ha? Papananta, best friend. Intamangan itiwan. Ilabrika. Ha? Agpaisaw, best friend. Ala, agrupot ka. Tadagasan ka. Ay na. Agkutsi tamanan, best friend. Tanang suplintay driver ko. Ay sige nga raw tagdigusak. Tapno na bang lo akmat ang aglogan iti kotsem, best friend. Sige nga. Basta dagasan ka no madamdaman. Bye! Bye, best friend. Ay na, agawak tagdigos, tagrubatak adagos. Ay, itreat nak mananjay galantay, agayam ko. Kuyugan kayo, nanang. Ay saanan, Runa anak ko. Ada ni antim nga iseng. Isuti ka dua. Aganad kayo nga rod, Di ka madanakan. Kan may sa adamot ni istong a driver. Di nakmat siguro baybay ano bilang laeng. O sige, tabilinat manan ni Mang Estong, nanang. Ay, anyangay indang. Rumwartan dito yung restaurant. Ay, wan iseng. Ay na, nakaginawa akpay anapan iti comfort room. Na, ayan tay driver man, best friend. Pinagawid ko. Tasukunan na pa'y ni Runa no madamdama. Ay, kasta aya. Ang taksitan ton nga agawid no madamdama. Iseng. Ay, sayang. May-mayat kumamot lang no agkutsita. Angam ala, saan abalin? Ala, si kanti agbayad itikinan ka iseng. Tainta pa'y agpasyal ijay mall. Ha? Sakta agbayad. Indang. Di kayat ko asawaan. Si kanti mangala iti wallet ko iti pagbayad ta. Ay, kunak no siya ikayan ti agbayad. Sapay awad ko. Adto iti wallet ko. Manungay ti ala, best friend. Ay, isang ribon Ay, okay. Nagado ti kwartana. Pasig asag sa sangaribo ti karga to'y wallet na. Ala, best friend. Ay, abamon ti waiter. Kadamagam ti bayadan ta. Ay, una yan. Nagpuskol to'y kwartanan. Iseng? Ay, wan indang. Sayak man iti sangaribo na itaw. Di naman siguro madlawin. Aday ta.
Adto yan tiwalit mo, Indang. Sangaribulat inalak, Adtoy, rikna maray. May sa asangaribo daytay. Nuwan ka di. Ay na, saan kamot apagpampanunutan itidakas kaat? Amok na saya at kaatao, best friend. Ay, agyaman ak, best friend. Sige, tayo ba akong waiter? Damagat, numano ti bayadan ta. Waiter! Ala, sumrakan, Indan. Agyaman ak iseng. Ditoy! Ay, dito tayo ti sofa. Saan at ila turturugam, best friend. Ay, sorry, best friend. Diyak namin kabisado to'y balayak. Ditoy, agtugaw ka. Ayabak ni Saltek, tayo sopay lati kasarita, buwan. Adda ka di aramidam. Agluto ak, Indang. Ay, katulungan kan Ay, saanan? Ay, basta agtugaw kalata ditan, best friend. Saltek, romwara. Nay, papanamanan. Nasa daon ni Indang. Panawan dito balay. Ay, agsubli at mutla adagaws. Adala sabtak biait. Taala at tay order ko. Order mo nga. Ay, basta. Manakibiyang kaalaklakayan. Basta kasarsaritan pala ang niindang. Apay, Marindang. Awan ka din posibilidad na agsublit ti sigod apa nagkita. Adda kabsat. Sa anak met ato taliblind ket. Nalingdan laeng iti katarak dagiti mata. Ururayek laeng ti aldaw. Kinapudno na. Nai-schedulean ti panakaopera dagiti mata. Kastaya. Kuyugan daktaw dagiti anak ko. Ta ipaagas dak. Aya? Ay mayat nga rod Maikat to nga roden ati katarak dagiti matam. Makakita kanton, kabsa. Uun, kabsa. Ngampang nga asim ka. Tadi mo ibagbagakin ni iseng. Takayat ko asorpresaan ti gayim ko. Awan problema, kabsat. Uun, dakto ibagbaga iti asawa. Manaw ti karat na daytay. Karat ko nakmat na. Napintas daytan. Bagay yun day tapuntas. Ay na, nagmayat nga agpaysa. Sige, ala akaw. Apay, awan-tawanan. Awanin na. Sagad daytan. Sangaribo lang. Sige nga, Rod. Di ka pa'y agpatawar, Mark. Ala ak nga rodan. Daytoy, tibayad ka. Anya, agabrod ka, Indang. Ang subli at matlaang best friend. Ay na, apay ngay apanawan nak best friend. Ang subli ako nakmat. Ipasyardak la ka ti anak ko ijay abroad. Ang subli ak batla adagos. Ay, urayan ka Kan, di mo liwayan ti umawag kanya, Kwan. Ay, wait. Sukat ako matay silpon ko iti touch screen. Awan mat igatang ko, best friend. Nagtangken nga, main. Nasakit ti tangan nga ag-text mo ko. Igatangan kanto iti touchscreen mo. Tag Facebook kanto. Ay, ang paisaw, alaman nga rod. Asanod to ti panagpauit mo nga'y nubilang. Nubilang. Umutangak tugan ka. Ay, nalakalaan day ta, best friend.
Madanagan na, anak ko. Ay na, di ka agdandanag nanang. Kabaalan nyo dayta. Relax ka dilaan. Anak ko. Basta relax kayo relax yu ti bagiyo. Tainton bigat, maopera kayo. Just kimat na ito asipan. Diyak matamo akalikutan. Iseng, Ay, kaamurin doon di tayo. ay, dahito yung touchscreen na cellphone ka. Hmm. Ay, diyak matamo ako dyan. Kan diyak matamo ti ag Facebook. Kasano nga yung makontak ko ni Indang. Abay, awan kwartangaon. Iso nga abot ito ka. Ay, agtal na ka man, Mike. Basta agsaw ka, kwarta ti ibagbagam. Katpudno, mate. Abay, di mo aklonen. Ako kwarta amla ang niindang. Ah, agtal na ka man. Tila ibagbagam. Inton adda makangagan ka. Ay na, iseng, amukan. Mapasak amin agaraw mo. Ultimo pa nagbusingar tagong mo. Kat mabasa. Ay, agtal na ka. Agpakalaing ka man, handa ko na. No awan kwarta ni indang. Patsa, makayat mo agayam day jay. Kwarta nalat al-almadem. Ay, sa anak nga agutang. No inaldaw ngay kan nakiti kwarta. Naay, kasanaw nga ikan ka. Kat isogal mo, mate. Ay, uray ta mga bakmat no maminsan. Maminsan ang mga baka. Nga, maminsyamot ang mga baka. Danga. Ha? Sao ka man la asaan? Kas ka man la babain ako nak. Na. Sumanao ka, salta. Kaya't kalaeng apalagi pa, isay. Nay, ulitek mananti ka na yun kung ibagakin ka. Ti panaggayam, aggibaos. No ti pasensya, kat maibaos. Aha. Tandaan ang dayta. Ay na! Ay gayam! Ay ada ka gayaman! Ay nakailukan! Sobrakan, iseng. Ay na! Ada ka dito unag ti balaya. Agam, nakasunglasses ka pailaan. Wan, best friend. Nakairuwamak mo't nga minan. Ah? Ay, o anya? Rumarta ka day? Wan, intamangan itirwal. Taawan na luto dito ibalay. Oo, agbayad tan. Tamapantapay ag shopping ijay mall. Ha? Ay na! Ay nagsaya atan. Ag-shopping tapay gayam. Wan, ising. Aw, at titiwalit ka. Sikan ti agbayad. Mga lakalatan iti karga ti wallet ko, iti pagbayad ta. Na, sige, best friend. Aha. Ha? Nagaduman ti kwartana. Pasig asat sa sangaribo. Ay, nagpuskol ti wallet na. Ay, kisayak maninday taoy. Anay, kung 5,000 ti alaak. Anday ta. Aw, ato yan ti wallet mo, best friend. 5,000 lat inalakwan. Sublime ti kwarta, isay. Ha? Anay, ay, awan mo tinalak, best friend. Ala, 5,000 la talaga. Mabit lang, tagkatag isage ko. Ha? Oh, Ay. at ita. Naglawag ti ebidensya ising. Ay, Putam ti kwarta. ha? Makakita kan? Indang? Wan, nangatapag iden at akakawan nak ising. Ang inyaw awan ko lang. Ha? Naamangan ko na no nagkamali aklaan iti panagbilang. Ngam ite, napanagnaga akong tanakita kun amis mo.
Pudno gayam. Imbilang kan asaan asab sa balikan niya. Awan Apolos, ipinabayadak itinagadon nga utang mo kanya. Kabailan nakgayam alukon. Mananggun daway kagayam agayam ising. Ay, sorry. Indang best friend. Jak ingagara. Ladilitak ising. Ngam na panagnakak. Kwarta laang tikayat mo. Iso anak igayam ka kanya. Idarom ka ising. Saltek lakay. Kasano na ito yan? Idaromnak ni Indang. Ay, kat makaamo ka itibiyag mo abak-balita. Namin ano mat abinagbagaan ka. Ngam awan dengdengam. Iso asang wom data. Anya nga, di hosta, ti kanayon ko nga ibagakin ka iday. Ti panaggayam, agi boss, no ti pasensya, kat may boss. Pagbababawyak ti inaramid ka, lakay. Nakaamiris kan. Wen, nakamiris kan, iseng. Ngayon, naladawan ti amin. Indarumdakan. Kastala tibiyag! Pagkasaritaan apakaidasaran dagiti na duma-duma apagteng itibiyag. Ama adaw kadagiti pagsasao, amang tedrayaw kadagiti agdudurkong amang ibakbaklay iti problema asang bantay. Ano amerisan kat pakadawan met iti adal. Kat mailinteg dagiti kilo akapanunutan. Kastala tibiyag! May sapayasagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Ket ita, adto'y ti sabali paya pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Sursurwam ti agkukot no akikid ti ules apagkumot. Tampok dito'y programa tayo. Kastala tibiyag! Akin si Ita Mario, amo ka nagsweldukan. Kung bakit? Oh, Antoy. Nay, apay ngayon agkurang iti dwagasot to'y sweldong? Binayadak namin tayo na utang ko iti agpampamirinda kada kami di opisina. Naa, nagrawat ka mo't Mario? Agason ngay day tadogasot, abinayadam iti merienda laang? Ha? Ay, unay kamutin bakit? Rawat ko namon kanya. Idinto ta duwag asutla ang tinagastos ko iti mirintak iti lasod ti 15 diyas. Ay katlamat! Agason ngay day tabinayadam nga utang mo iti merienda laang? Di mo ka di amaw, adag iti katrabahuak, at dapay agbayad iti 1,500, gapula ang iti merienda. Anya? Naitati agpaisaw, isungagyaman ka kiti kaduwag kasutla ang ti binayadag iti na merienda kiti lasod ti 15 diyas. Nay, anya day tabagbagkatan dagita lalaki a nakakarton iti dakkel, Chuna? Ay, tay ka barbaro aref me, nanang. Anya? Katno adda ref yun? Ape aging batang ka iti baraw. Anya ang gimatang? Inutang ko dayta, nanang. Hulugan. Anya? Ay, por Diyos ka mat. Ape nagala ka man na iti hulugan. Kat anya kumangay? Apay ngamin aya, Chuna. Nadadaal ka din tay repiyaw. Saan? Nung kayat ko nga ron ti barbaro aref, tanapimpintas. Isong ipabagkat kumot ng daan aref me. Ta iyalati udan di tabalayaw. Kukwayon daan aref me, nanang. Unay kamutin, agasem ngay tanangalaga kit din iti baro aref, kat addapay mat jay sigod. Diyak nga ruden kayat day jay, iso asino katakon. Ay, sumot lagayam nga inalam amin tay sweldok itay napalabas, ta in down payment mo iti inalam aref.
Tanggap ko pa iti mga na iti kabarbaro at TV. Tani, daanan ang modelo ti TV ta. Anya, ay unay kamutin bakit? Anya laangan nga iti mabati a pagbiag ta, no kastamot anaga total alaam nga likaman. Idin to ta adamot sigod niya likaman ta. Daan nga rodon ang modelo di telebisyon ta, Mario. Di mo ka dinawatan di imbaga. Iso ati kayat ko, ti masurot. Naawatam. Mario. Ay na, talaga nagarbong agbibiyag di anak taan ni Chuna. Si Jay asawa na. Wen nga rod lakay. Di na ammo tagimpad. Garod Apay, di na iam mo ti ibagbaga ti kaaduan, asor-sorwam ti agkukaw. No akikid ti ulas apagkumaw. Ay, talaga di na ammo ti kayat asawan day ta pagsasaula kay. Jakman ammo kan kwa na. Saan tamot a pinadakkel nga ambisyosa? Ngam no ape akas jay ti ugali na ita. Sa bagay, kastala ti biyag, bakit? Ay, pudnaw lakay. Kastala ti biyag. Ang kasanon nga no mailumlum da iti utang. Dayta, tayan dirigat na. So asapay la kumata makaamiris di anak ta, sakbay amala daw ti amay. Bilibakan ka, Jonah. Sa bali manin nga appliances di in-deliver da itay di tabalayo. Ay katwan nanse, kabarbaro at TV day jay. Daytay nga kabaruanan ang modelo. Manungay day jay, Jonah. Kwa, 30,000 no cash. Ngam gapot hulugan day jay, agkatadan ay iti 40,000. Anya, ay por Diyos, nagninan day jay at telebisyon no kasta ti balur na. Ay, so amin day jay ti maibagay iti salas ti balay may. Dakkel ken kabaruan a modelo ti telebisyon. Pare Mario, itay pa amad-madlaw ko analiday ka. Ay, yes. Apay ka di Mario. Ano ati parikot mo aya? Ay, parikot ko nga rod ni bakit ka? Ha? Ne, apay, ano at napasamak ka ni Mari Chuna aya? Awan ti dagas na napasamag kun ko na, pare. Apay nga rod pagparikotam ni Mari Chuna. Kasanaw kat nagarbo unay ti kayat na pa nagbiag. Anya? Day tatagpaysaw, pare. Kat ti parikaut, jak kabailan niya ipaay ti kayat na klase ti panagbiag. Madiati kasta pare. Apay nga minaya. Kasano anak ko naman nagarbuti kayat na klase ti panagbiag. Kasano, kat uray no adda pa'y matla alikapon may. Kayat na ti mangalan iti baro. Anya? Ay, saan ang mabalin ati kasta? Kasano makaurnong kayo nga eh? Talaga asaan kami ang makaurnong. Kinapudno na, pare. Mailumlumlum kami pa yan iti utang. Gapu iti kasya nga aramid na. Naibagmay, tay malatiw ka dito'y balay, Chuna. Apay aya, tatang. Tada ti kayat ko nga ibagakin ka anak ka. Anya manan day taya. Dayta aramidam Anya manan nga aramidak ako nayo aya. Anak ko, apay ay apilpilitom ti agbiag iti nagarbaw. Katagdadatamot amarigatan kayo ni Maria. Anya amarigatan? Saan mo't tatang? Manya saan nga ibagbagamot si Kachuna? Kat no damag kong agsasalupang kanon ti utang yaw. Kapo kadagital alam nga agduduma kagawaan yaw nga oray saan nyo mat akasapulan. Anya saan mi akasapulan mo? Kasapulan mi dagijay akagawaan, tatang. Saan ko mga ibagam akasapulan nyo mat? Katadapay mo't ladagiti daan nga alikaman yaw. Da kayon, ti mismo anag ko na. Daanan dagijay. Masapol nga rod ang masukatanan. Anak ko, no saan nyo akabailan? Saan mo nga ipilit? Kunada nga rudain, sorsorwam ti agkukaw, no akikid ti ulas apagkumaw. Adulahamin day tatang. Kasta na tibiyag. Wain, kasta na tibiyag. Ngam kasanaw, no mailumlum kayon iti utang. Kasanulangan ti panagbiag yaw. Saan to ang mapasamak day tatang? Ay natsuna, itapay laang anak ka. Ikagumaamon abaliwan ti kasta nga ugalay. Saan na nasaya at dayta?
Amangan no agbabawi kan tao, itinakana. Bakit? Naibusin ti limagasot niya inted mo nga allowance ko iti 15 diyas. Anya, naggastador ka mo tad Mario. Ah, Naipos mo ti intad ko apag pletem, kat nay, awan pa'y sa nga pulong aldaw tinapalabas. kasano ngay asaan ang maibaws kat limlimagasot mo't laang day jay, Chona? Hoy, Mario, di mo laeng-laengan ti limagasot, ah? Dakalaga ta day jayan. Diyak tupay nakaigam iti limagasot, idagtutubo, ah? Idi nagtutubo ka pa'y laang, Chona. Talaga dakil idin ti balor ti limagasot. Agam no ita, manumot laangan ngay ti limagasot. Kat, anya nga rod itan ngay. Ay kat ikan nagiti pag-allowance ko mo't bakit? Kasapulag ti pagplete kitinar daw ama pa niya pagtrabahwak. Ay, awan ti maitad ko, time bayad ko amin ang kadagiti hulhulugak nga appliances, di intad mo kanya kasweldom. Anya? Iso nga giremedyo ka pailaan. Ang mumot nga do ti paggasgastusak. Nawatam, Mariaw. Oo, dayan ti kasta lang ang asimampot dito yung opisina, pare. Ay, Nakalingling at kakan madlaw ang nabannog ka. ay, kasano, pare, kat nagnagna kasi mrag. Anya? Ay po Diyos. Anya aga po ang nagnaka asimrat ngay. Nagadayo ti opisina manipod ijay balayo. Ay, babain man, ngam, aklunay, ngam awan pagpletek, pare. Anya? Ne. Kasano ang napasamak dahi takot ag suswildo ka mat dito yung opisina? Pudno, nga agsusweldohak. Ngam, awan mabatbati, pare. Dandani awan to pa'y paggatang may itimakan main. Gaputa may ipos mo't ti sweldo. Gapu ka dagiti utang abay bayadan ni Chona. Anya? Ay, unay. Ay ket, puskulakon ati rupak pare. Amangan no mabalin nag-apabuludan iti paggastos ka. Aging gainton sumaruno asweldo, pare. Ala, aday balakat tukang ka, pare. Sapay lak kumata denggam. Anyat ko nam, Chona. Pabuludan dakman pa'y lang iti bagas nanang. Tanay, awan mo tan maisaang may balay. Anya! Na, kasano na pasamak dayta? Ay, so saan kayo nagdamag, nanang? Pabuludan dakit din. Uray no mano atakan laeng. So kataktuin to nakagatang kami. Na, apa yan? Anyat mapaspasamak ka da kayon. Apay nga awan mat isa ang yon. Kasano? Pagbaybayad ko amin kadagiti tintin nagak nga appliances ti masusweldo ni Mario nga asawa. Ay, daytan ti ibagbagaken ka, Chona. Nagarbunto mat nga minti kayat mo apanagbiag. Kat saan nyo mat akabailan. Anyakat ni nanangan ayan. Agsermon pa'y laang mo. Agimpod ka mat ngamin, Chona. Kunada nga rudan. Sursurwam ti agkukot. No akikid ti ulas apag kumaw. Ay apo, adula amin day tangay bagbagayo. Alakit din, pabuludan dak iti isaang ko abagas, ta talagang awan ti maisaang main. Oo na yan. Saanan ang nasayati mapaspasamak kadatsuna kan Maria.Ag-uutang damutan iti bagas. No siya kilamay sa. Saan ko nga iraman ni Mario ang manugang ta? Pasay. Jay anak ta, tagbasbasol. Isu tinagarbong agbibiyag. Ti kayat na pasig abaraw ti kagawaan da. Day tangarod kahit. Tirigat na. Ipadawat na dagiti daan na kagawaan da asukatan na. Uray kumano ilako na ta isupay apagkisay na kadagiti utang na. Day tangarod kahit. Talaga asabali to o galing ni Chona nga anak ta. Agir ko nga amangan na mauman to kit di asawan kat panawan ni Maria ti anak ta. Ay, sapay la kumaata sana mapasamak dayta. Kaasimot ni Chona nga anak ta, lukas kasano lakay. Ay, paray. Day, ato yung tibayad ko itinutang ko kin ka, ha? Aw. Nagyaman ak pare Mario. Kuha, sa imbalakat ko king ka pare. Ang mga anak mo nalipata mo. Ay, saan? Talaga alaglagi pagtimbagam, pare. Nasayaat mo kasta pare.
Talaga akasapulan nga agbalin kan ana ingat ken ni Mari Chuna. Saan mo nga ited amin aswildom ken kuana? Uwan pare. Bayam nga giremedyo ti pagbayad na kadagiti inutang na. Ay, Ikam ti pagnakman na, pari Mario. Tanusan. Sigurado ang nakarkaro ang may lumlum kayo iti utang. Nay, apay ngay aday to laang ti itad mo asweldo, Mario? Kagud wala ang day ti sweldo iti kinsenas ay talaing ti paraken ka. Ikagudwa, para kanyak metay. Tapno sa anak kidi nakakaasya magmagna. Nukas di nga awan ti pagpletek. Anya? Hoy, Mario! Di nakpagpungtuton O di agpungtot kayo ng suti kayat mo! Ha? Awan ti bibiyang ko! Binugkawan akmuton, Mario. Makapungtot ka mo ton. Ay taka! Napayagan na rumbangin na ramid ko kumatikas daw. Ngam kaputay ayatan ka, nagtep-tep-pelak, tuna! Ngam napnuan na kaon! Iso aman ipot ita. Kagudwala ang tiswildok titid ko ka. Kasano ngayon ngay dagiti baybayadak nga appliances lakay. Ay kat makamu ka mangirimedyo iti amin No di ka makabayad, kat idaromda ka. Ay kat makamu ka. Anya? Basta manipot ita, kagudwala ang tiswildok titid ko ka. Tapno makasursuro ka nga gimpad. Kat no ireklamo da ka dagiti nakautangam, ay makamu kan, tuna! Kasanuitan nanang, tatang. Agsasalupang ang dagiti singsingan kanya. Gapo ka dagiti nalak nga appliances. Tirigat na. Talagang agkurang tititid kanya ni Mario. Ngamin, kagudwala ang iti sweldo na tirim-rimit na kanya. Ay, kung gunam, Chuna! Ha? Nanang. Gusto ti inam. Gonggonam. Angken nga binti ulaw. Sang kaibagami ide asorsorwam ti agkukaw. No akikid ti ulas apagkumaw. Nangam di ka matdim ngag-apulaws. Anya kayo magtagtatang. Nanang, agparikutak lang arudan. Kasta pa lang di magpagayo kanya. San mo nang dakay lang, Mal? Ay, rumpang laeng, tapnagnakam ka. At angken nga minti ulaw. Di ka pulos dumngag iti pamagbaga. Anya! Tatang! Nanang! Kasanon na idaramdagdag iti nakautangan! Ay na! Kastala tibiyag, anak ko! Sangwa man, idarong na ka! Risutag! Di sinarat mo ang pari ko, Chuna! Paray, at dahay rin di taka barbaro apastag Kasta ya. Anya nga dagiti masapol da. Ay, kuha pare, janitor kan messenger. Nagbabamit asa dagitan. Ay, jakayat. Anya? Anya kumangit ti kayat mo, paray? Ay, kumamot mga opisina at no makarelax da tao. Anya amang opisina ti pagbagambat dita. Agtagtagainap kan samay. Akit no agpada tamat asaan anak katurpo si tikuleyaw. Ay, kuha pare. At dayta ka manan, pare. Igaraw mo manan ti ugalim. Saan kanyag pilpili iti trabaho? Mapan kakitin. Parang mapagasatan ka matag. Si Kanti mapan. Jak inarapap, jak balin abapaw na. Oh, kumusta ang application ni Paray, Maray? Ay namaray, kaasi ti Apo, mangrugi inton Lunes. Ibag ka pa'y amari. At least, adan ton panggadan nila kay mo. Saan akas kanyak? Nakadepende kami pa lang kadagiti dadakkel ni Jake. Ay, kat alukuyan ngamin, anila kay mo. Ay, nagregat nga alukuyan ni Jake. Ti kayat na, executive adagos ti saad na. Anya? Oo na yan ni pare. Makapaasar nga rod. Nangalaamat iti high school graduate nga executive adagos ti saad na. Ay na, sorry mare Opinyon ko laang daytoy. Saan lak ko maakagura? At dan sama ngamin pangpangas ni pare. Ay, naibagamon, Mari Ani. Saan laang apangas? No di kat sadot pahit. Tatang, nakastruk mat gayam ni Mike tita baro apasdat dita sentro.
Tay ka di asawan ni Ani iti kunam. Wan tatang. Ay kat naimbag man. Dakkel ko mamot ti tsansa ni Ading Jake ang maala San namot akayat ti agaplay. Ay na, saan mo anam namaan ti adim nga agaplay? Kabisadom ti ugali na. Ha? Di kayat na, katsay nalagaan at trabaho. Di na kayat tay marigrigatan. Ay, wan nga rod tatang. Dahi tamo ti problema ka ni Jake. Ide, agkasapulan ti kumparik iti pahinante. Ibagbagak iti adim ngam saan namot akinayat. Tatrabaho ka no ti tambay. Anya? Anya kumangay ti awang na nga rod iti bagina. Di mo tambay san ka de tatang. Ay na, kat isumet. Isu ang makapasyodot nga ron, ang makapagkatawa ti adim. Imbag ko mga rod nakapagturpos iti kolehiyo. Ngam saan mo, tainay ayam na mo ti panag-eskwela na. Ay na, jak nga ron amo no anya ti aramidok iti dayta akabsat mo. Kaasi ti pamilya na. Imbag ko mga rod tatang, no tumulong kada kayo nga agtalon. Imbag la pangalaan na mo't iti pagbiag ti pamilya na. Dayta pa iti maysa. Ibabaon ko at trabahunan tay bangkag di tadaya. Tadjakon masangaw. Ngam adumot ti rason na. Ay, una yan ay ati kabsat ko. Kaano nga tanga agbalbalew. Nya, kamutan bakit? Mabisbisin da tawa, wan pa'y naisang. Ne, abay ngay abakawat ka. Katnoawan nga rodan ti maisaan. Remedyo ka kumana. Napan ka kumadimawat ka ni tatang iti bagas. Ay, mabain na kun Jake. No kayat mo, sikan ti mapandumawat. Tasak pa'y tibaw na. Day ka ti magbakan ka Jake. No saan ka kumaapangas. Kan pili-apili iti trabaho. Ada kumamat pangalam iti igatang mo iti masapsapul tayo. Ay! Sakman ti nakita mo ron. Isardeng mo daytan. Apay, di mo kayat adanggan? Gagno na tatipon mo. Kita ni pari Mike, napintas itan ti biag ti pamilya na. Saan nakaslakan ka apasig adi na dawat ti pakan mo iti pamilya? Tal na ka man. Ay, saan? Saan nakapagtalnaan, Jake? Ibagak lang ti kayat ko nga ibaga. No awan ni tatang mo, kandag iti kakabsat mo, sigurado nga agbisin kami a pamilya. Tibaban kan san patnagtal na kan. Sige, alamay Total, isumat ti paglaing Adeng, apa yan nagkabibaw di bibig ni Cora? Ay, kuwama na. Diyak nakapagdepon, nasaktak ti asawa. Ay, unay kamutan ading ko. Apay ngay adin iswang di asawam. Nagadumot ngamin ti bagbaga na. Keso awan trabaho. Pasig adawat, ipakpakan ko iti pamilya. Kat, sakitam ti ibagbaga ti asawam, kat pudnumat. No, tauray da kayo, ayunan nyo ni Kura. Ading, jak ngamin kanunungan ti aramid mo. Maawatak tirik na ni bakit mo. Amo mo ti makagapo, no apay akanayon kayong agapa. Gapo dayta iti kinaawan ti trabaho. Awan ti dakas na ading no tilmo ng ti pride mo. Agbiro kay ti trabaho. Uray anya at trabaho ditan, basta disente lakit din. Masurunag yun ni tatang ko. Gani manang Marisa. Apay mo ta, kapusor mo ida, pare. Lagado nga bagbagada. Agbiro ka kano iti trabaho. Nakahasi kano ti pamilya. Mapling ti lapayag ko nga dengdengag. Ay, gagangay na, pare, ta pamilya mo nga rod kat. Ida, di kaya da, tay pumintas mat ati biyag mo, pare. Ayan ti problema dita. Kaya adamat dumawatak iti tulog. Pare, nasaya-saya at nagsapol ka iti pagtrabawam. Kita na ka, pare, at least, trabaho. Ha? Sikamit, ipanakil mo man ti trabaho mo. Kano janitor lang. May isa ka lang, babaunin. Nababaday taasaan. Pare. Tunay ka, may ten, pare. Ibagam tuman kanak no, the opening para iti office work, pare. No. Ay, sigurado ang malak.
May sakto mo nga awagam iti. Sir! Na. Jack Corsonada ti panagsasaon ni pare Jay ka. Bakit? Apay anak ko nam ti kastan lakay. Nabayagan niya, bagbaga na agpainumag ka na. Iso, pinaubos uyak mata. Ang hindi makainumain. Ay, nagadom, ti sinasauna. Kas kumaitian niya. Kas kumaiti pa ng tagibasit na iti trabaho, kas janitor. Apay, di na napanunot at ipagsiyasyatyo kat naggapo iti natgadam kas janitor. Angan, saan naalalaangan ti janitor? Tanadalos day ta at trabaho. Isumat bakit? Nadalos na ita. Hangam, nangato la uray mati arapap da jemat akong parek. Ngarod kat no dinan sapay napadasan tinagtrabaho. Ammo tayo mat anak kasanggir laeng kadagiti naganak na. Kastamutan iti kabsat na. Sa anak pa'y unay anabartek hindi kay. So ang malagip ko amin dagiti bagbagana. Imbaglaangan ata saan mo at tinutupan. Ay kutuan nakapagtupulak pa'y mata. Bakit? Ngayon, Jack kayat tigulaw. Ay nalakay, nasaysaya at sa nulikli ka mo ni Pare Jay. Jack kayat ang mapasubo ka. Nasabat ko ni pare Mike itay. Ngayon kas lalikliklikan nakmatay. Nay, apay nga eh. No, kasi nga dan agayam mo ni Pare May. Marik nakakasla na lang ni Esteban na kailangan na kanya ka. Ay, amangan mo't no adda na ibagam asaan na ang nagustuhan. Awan mo tiyam mo. Ay na, tinasaya at siguro, kasaritam ni Pare Mike, tapno maamwam no apay. Ne, agipat patakder gayam ti gayem mo iti balay na. Uwin tatang. Ay na, imbag pay ni Mike. Inot as sumaysaya at ti panagbiag na. Oray na numula ang janitor ti trabaho na. Kabailan na abyagan ti pamilya na. Tatang. Masyak to ti madan iti trabaho. Kaya itay trabaho anang ato ti saad na. Executive ko naman. Ensan lakas ta klase ti palay ti patakder ko. Yoray man aggagabwa man siyong ti patakder ko. Ay na, aday ta ka man ang Jake. Kanayon akastat ibagbagam. Pasiglaeng akinapangas ti paglaingam. Ngam di mo mo't maaramid. Ultimon bubong ti balayo, di mo pa'y matarimaan. No agtodo, agtedted, kasaan mo mo't nga unatin dagiti imam nga agtrabaho. Di tatang mit. Rugyan nak manaserbunan nan. No saan mo akayat ti makangag kanyak anak kao? Agsapol kan iti trabaho, saan kat atay mangnamnamak kalagtan kanya? Imbagman ading ani, tanapanunot mo ti agipatakder iti tersenam dito sango ti balayo. Tapno saan kami ang mapandita highway agumatang. Nagaddayaw. Un manang, imbagla a pangalaan iti additional income. Ay wan ading ko, husto day taan ako na. Nasken atulungak nila kay ko manang. Ano ti sweldo na laang tinamnamaak? Ay, saan mo umanay? Sapay do at ipagis-iskwilaan mi iti high school. Imbagman takasta kayo ni ading Mike. Adda ti kasta ka panunutan nyo. Ngam ti kabsat ko, kaslaawan laang kenkwana. Tay come what may, ako nada. Lakay, awanan ti isang tayo. Kastaya. Anya nga tanong padasam ti umutang dita ti Arsina ni Mariane. Ay, sikan ati mapan. Ah. Ay, mabainak ang mapan umutang. Sige. Padasa ka. Maray. Mabalin ka dito umutang itila ko mabagas. Bayadak tumutlaan. Ay, pasensya kan pare. Ngam sa anak nagpapautang. Basit ngamin ti punak. Iso ano anya tinaglakwak, iso matlaang tipos-ipos ko. Kastaya. Un paray, iso amaawatan nak kuma. Kunang badlan, asino da dyan nga ani? Di nakitin pinautangan?
Ay na, saan kan nga agunget? Impalawag matan ni Kumari Anay, no anya tirason, no apay adi na ka pinautangan. Gapot hasim mayatan ti biyad da. Kastamat ti ugali da. Imbagak mo tabayadak to. Ay unay kan, Jake. Di ka mo makauawat. Makita dan to nung bungak na nga. Na, Jak to idapanpansinay. Madlaw ko kung kaslasan kayon anasingad ka ni kumparem amay kadeng. Ni pare Mike ti ko na. Ay, yakon panpansinay. Agsipod ta nagbalinin anatangig. Nagraman ni bakit na. Ni, apay ngay anak ko ng tikasta ading ko. Kasano? Eh di simayat basit ti biyad na. Kunambot lang asino lang. Ay na ading, panagkunakot saan akasta dagiti agasawa. Ay adalang iti panunot mo dayta. Ay saan manang? Agpaisote ko na. Ni pare Mike, liklik-likan nak. Ang jak amwa, ano niya ti makagapo? Nimot Mari Anay, saan ngagpautang? Iso akagurak ida. Ading ko, dakas, ti gumurgura. No ada isyong kadakwada, kasaritam ida. Ay, basta. Kagurak lang tayo da. Marikora, nakadanon kanyak agumurgura ni Pari Jake. Gaputa saan ko at pinautangan idi na minsan. Ay najak impagarup asin nakit gayam tinakam na. Kunak mo na awatan na timpalawag ko kunkwanan. Mare, pasensya kan iti ugali ti asawak. Ay, no siya, maawatak ki side mo. Ay na, jak kumakayat nga addaguran-gura iti nagbabautan tayo. Ngamin agkakaaruba tayo. Kat narigat no adda ti saan tayo apagkikin na awatan. Bayang mare, baliwak akasao ni Jake. Tatang, tumawatak man ang tayo. Talawans na iti ubing nga giskwila. Naay, no kumangamin manggad ka, tapno saan ka adawat kanya? Asla akmatan ATM ti panagkitam. Asano ngayon ang anak taon? Asino pa nga iti pagsanggiram? Ni tatang mo. Sa anak ang mauma amang bagbagaking ka. Agingga ama ka-amiris ka. Nalakakakuma nga agdoras no ikatam ta kinapangas mo. Maan ano kumano nababalaan ti saad mo. Tinapatag, mabiyag mo ti pamilyam. Dayta ti tandaanam anak ko. Pare, si kamot gayam. Uwan pare. Kahit ka kumakasarita. May papaniti anya, pare. Damagag ko man, nga ba liklik-likan na. Ko namin pare, di na minsan anaginumta, tinagibasit mo ti trabaho. Imbagam ang nababalaeng ti saad ti trabaho. Yan may saak laeng at agabong. Pare. Ang orino kasjay laeng ti trabaho pare. Proud aklata. At least, adda trabaho. Pasensya kan pare. Jak na puutan na naibagak ti kasjay. Kahit nasayar ko ti Reknam. May isa pare, gimura ka, idi saan na ka pinautangan ni bagat ko. Bawatam ko mamay, tamang rogrugi kami pa ilaeng. Awan pa iti husto a kapital na eh. Pare, agsapol ka ngaminan iti trabaho. Urean niya at trabaho, basta disintay. Saan ka niya umututang? Wino dumaw-dawat kinitatang mo. Uwan pare. Agsapol ako iti trabaho. Mayat na ita pare. Kasta talaga ti biyag. Agsalukag ka, tapno adda pang biyag mo, iti pamilyam. Kat husto ti kanayon niya baga ni tatang mo. Idya mo ti kinapangas mo. Tapno dumur asmat, ti panagbiag mo. Kasta ti biyag! Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Kasta ti biyag! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo sobraan ti agpalastog, tamangan no si kanto ti manabtog. Tampok dito'y programa tayo. Kasta ti biyag!
Awanay na. Asawain dan ni Gloria. Ay, kasardan iti mabiit. Ala, aklunan yung tigasat yung kanina na Gloria, tatang. Saan ada kayo ti kayat na? Ni tata danyo ti kayat na. Kastala ti biyag, tatang. Adda pa nakapaay ako nada. Ay, apay agastoy. No asino dagiti ay ayatag. Saan datmat akayat? Ala, hustong day pa naging inom yung. Nabartak kayo. Bay, anak. Tay papas ko ti sakit tinakam ka. Apay nga may nasa anak agwapo. Apay nga may na naglaanak. Hindi kayo man agsao iti kasta, tata. Nataor kayong muta. Saan? Na, Ugo na mlaing dayta. Nalaanak. saan nga ro? Manjakam! Diyak kayatin ti agayat pay. Diyak kayatin ti masakitan. Napanan nga ro din ni tatang, manang tinang. Napan ije bagyo. Nagbakasyon ije balay daan ti garet akabsat na. Kasta ka de? Nasaya at mat tagin niliw dang agkabsat. Una, kantap na mailiw-liwag na ti sakit tinakam na. Gapo iti pan nakapaay na. No, pay lang amin akong dian. Katlaklakayan lang arudan ni tatang. Kastala ti biyag Kaya't namat siguro tay adakad kadwana. Nang runakat agmay-maysan ije balay, tadamotan bukod ta pamilya. Ngam namin adun anapaay, manang. Idi damo, ninanahuan na abalo ti inaram na. Angam na paay mat. Idi kwan, ninanahile na abakat abalasang ti inaram na. Angam na paay manan. Sa ita, ninana Gloria, angam sabali mat ti inaklon na. Isardeng na kuman ti agaram, tapno saanan ang masakitan. Kastamot timbaga na sakbayan nagbiyahe. Nadidigra ka noon. Para makita no talaga asaanan nga agaram, ading ko. Ha? Tatang? Tina, insangpet ko ni Femia dito lugar tayo, anak ko. Umay ko man ipasyar dito yung balayo. Ha? Sumrat kayo tatang. Agmano ka nga rudin akin ni nanang mo, Tina. Si Kamot Samson, sweetie. Saanan ang masapul nga agmano ti anak mo kanya? Pabakatan nak matlaunga. Ay, sige nga rudin. Sumrat kayo tatang. Nagyaman kami. Saan kami ngagbayag? Tamapan kaming tupay ije balay dalala nga, Dave. Inakman yam ni Femia kadakwada. Tatang, nakaskas daaw. Namin adun anapaay kayo. Angam ita, kinayat da kayo tinakapimpintas kan ubing pay ababae? Ay kat, day tamat siguro ati sukat ti pan nakapaspasakit ko iti kalabas, anak ko. Nakaamuan nyo ngay kan ni Femia, tatang. Ijay Bagyo. Angam sana taga Bagyo City ni Femia. Aga baabang laang ijay balay ni Antim Agaret, ijay Bagyo. Nakasta. Border ni Antigarit dayjay a babae. Anak ko. Apay? Di mo kaya't ni Femia para kanyak, anak ko. Kuwa nga min. Ladingitak no maibagak ti kastoy kasla jackpot dyan nga ay ayaten na kayo dayjay a Femia. Di ko nam. Hangam siyak ti makapanagnag, anak ko. Napalalo ti panagayat ni Femia kanyak. Ngamin, naimon. Anya? Awan lala. Ay saus, grabe ti kinaman nang imon na. Iti pa nagkuyog mi ang nagawin ni tao. Ay, nadlaw ko at talaga alam na.
tanaimon. Anya, ala. Madingarod ano na imon, tatang? Anya amade. Mayat kiti tatalaga amariknak nga ay ayatenak anak ko. Anya? Pare Samson, Day. Si kamet gayam day ta parigar daw. Napan kakadimot nagpinsyaw nakaskan niya. wen man pare. Ayun, nakita mo ta in post mo iti Facebook. Nakintas mo tayo nobya mo, pare. Wala. Uray kastuyak laakit kita anya. Ngem. Adda pa'y la kumayat met paray. Agasum dahi ta. In marang mang muntay nobya mo iti Facebook, pare. Wala. Takno makita dagiti babae. Nang paay kanya. Ubeng kan napimpintas met lang adayo tinobyak ngem isuda. Ay, nakapabal ka mo, pare. Sana all my Jonah. Makasapol kan tumet pare. Sana maala ititin na eranday ta parigar daw. Eh, ano tilong table, pare Samson? Madanon ko, pare. Nayunak pa iti urnong ko. Tapno bongga ti kalay sa amin. Diyak kaya ti simple akasana. Ti kayat kau, tay maawis amin nga amamaw kan kakabagyak. Tapno aduda amang saksay. Iti panaglantip dagiti puso may kinifem ni Anubia. Ay, agasum man, pare. Ay, awan lang kabsat lan. Ay, palasa nga kabsat na. Ay, awan tagmay-may sa lang anak ni Femia, pare. Iso apasinsyakan. Sa dino tinanggap, Ma'am Samson. Ay na. Tagimon sa manahin. Naggapwam ko na. Apa? Ijay plaza, sweetie. Napan ko inalatay pensyon ka. Apa ang nagbayang ka? At na babae akin na sinarak mo niya. Kuna ko ka. Hagimon manahin. Agsao ka Ni sweetie, mate. Nagkita kami ngamin ni Parigan. No. Nag-istorya kami. Iswa medyo nabayagan na. Sweetie. Siguradom lang ang alalaki ti kinasinarak mo. Ano mapanik nga da babae. Agalwad ka kanya. Ay na. Isa anak gayam analaan. Natairak gayam. Tasilo sa tinubyak. Ay, maragrag sa kanak no kasta nga agim imon ni Femia. Panagrik na katsyak ti katairan dito yung lubong. Agasang bay dito. Laklakayan ako na may dilig kini Femia. Ang agimon kailan. Kaya't naasawan. Natairak. Tatang, kudno ka di anarabyan kayo manan anagawid idirabi eh. Hindi na. Nag-nightlife kami man kadagiti padak a senior citizen. Kat, inapa na kayo ni Femia. Gagangay na. Tagim imon ngamin. Tatang, kanayon samot nan ti panagapa yung ni Femia. Saan? Isulaing ti mga abakan niya. Jak tutupan. Tamok apasit lati panagim imon na dayjay. Labnak ngamin unay, anak ko. Amuyo lang arudan anaimon. Ngam agpakarabii kayo pa lang agawid. Di ad-addan nga agimon. Ay na, bye-bye aman. Igagagarak na road. Ano niya? Maay-ayatanak ngamin nukas ding hagim imon. Feeling ko kat siya ti katairan dito'y lubong. Ay sus, tilar-aramidan niyo, tatang. Inton kwan, dumakkel ti saan niya pag kinawatan. Saan? Tadyak metututupan. Awan ti mapasamak nga apa, no may salaang ti umapapa. Basta siya, in-enjoyak ti panagdinami. Takan hayong nga agimon ni Femia. Pamanagnag at talaga alabnak jay nobyak anak ko. Ngamnay, tatang. Kitaan niyo
Adda pagsasao ako nana. Di mo sobraan ti agpalastog, taamangan no si kanto ti manabtuog. Iso adi kay unay, tatang. Pasensya ka na. No saan ka pa'y lamay kasar ita, sweetie. Nayunak pa'y ti urnong ka. Tapno ing grandin to ti kalay sata. Okay lang, Samson. Basta di nakisuksukat ha. Unay kalakit din ayafin niya. Si kalaang matilab ko kay. Pasensya ka no naimo na sweetie. Tadyak kaya't ang maagaw da ka ti sa balikan niya. Di ka madanagan, tamaawatan ka. Anyam, madamag kumanlaeng, sweetie. Sa anak mat anataan. Anyam, apay nga agim-imon ka. Sino kumamat ti mailawan kanyak ngay. Nang runak at lakaya kaon. Nagtaer kan tupay. Si katikatauran iti imatang ko. Si kalaang ti lalaki anak karit na ak iti kastoy, sweetie. Iso ang mabutungak no maagaw da ka ti sabani. Ay na. Makapalok mag iti puso mat na kitang ibagbagam, sweetie. No maagaw da ka ti sabali kanya. Agda ka mataya. Anya? Papanam, sweetie. Addamapan ko gatangan ijay ili, sweetie. Oh, di karumrumor Mabitak lang iti papanak. No di ka masangputan dito balay, agsagana ka. Ha? Ay, si kamay. Papanak kumanay. Adak lang dito'y balay. Nasayaat nga rod no kasta. Umdas ka diti kwartam, sweetie. Nayunam aya, sweetie. Wala. Oh, ato iti sangaribaw. Agyaman nak, sweetie. Di karumrumar mabiitak laang. Wan, sweetie. Bala, agananad ka. Agyaman nak. Di ka agpastrek iti uri asino dito'y balay Well, nadanag mo na ya. Bala. Mapan kan, sweetie. O sige, sweetie. Ay na. Kasla maitay tayo iti kaulpan. Nukas jay nga agim imon ni Fimbia. Panagrik nakat may saak a prinsipe. Tay katairan a prinsipe. Apagiin nagawan tinagadu a prinsesa. Aha! Amukon ti aramiday. Hello, tatang. Hello, Tina, anak ko. Agman-manicure, pedicure pa niya balayan Dionisia. Wan tatang, apay aya? Agmanarusak ko maiti ko ko. Rusa na rin mo, Adda dito'y balay ita tatang. Apay aya? Maunang man dito'y balay, anak ko. Manarusak man iti ko ko. Ay, sige, taibagak tatang. Sige, ibagak ta umay itaan, wan. Bye. Bye, tatang. Itaman pa'y nagpadalos ni tatang iti kukuma. Sigod pa ta saan nagpadpadalos ka ni nanay. Itaman pa'y. Ay. Talaga asaklutem to'y sakak, abalayan. Ay, wala, abalayan. Tapno madalusak na imbag dagiti kukotisakam. Sige nga raw. Iba-ibayag mula ang adalusan dagiti kukok abalayan. No saan ka nga agdardaras, Ay, saan matkit day, abalayan? Sige nga raw. Nag-text ni Fimbia. Pahawid ka na. Sigurado nga agimon maneng no makita na ni abalayan dito balay. Manuna, no makita na ito langami ita. At ni Fimbia. Ay, nay, adan ti asawam, abalayan. Adakan, sweetie. Nay,
Saan mo't ang nagtagtaga rin ti asawam, abalayan? Agim-imon day dyan, abalayan. Ah, Agim-imon lakit di kan ka. anya? Ay, saus, ay agawid ak nga udan. Ay, saan aabalayan? Bay-bay amla nga agimaw. Ay kaya't kung amin mo kasta nga agim-imon ka. Panagarit na petsyak ti katairan dito'y lubang. Laklakayan ka. Agimon pa'y laeng bay. Mange panagnag anataurak abalayan. Napigsapay lati karisma. Tanaimon tinapintas kan ubing asawa. Mangitik autak iti kanan mi kini Femia. Dito'y a fast food ti ayan ti paborito na ataraon guide. Ay na. Pila mo ti agordar iti makan. Makipilak latan. Naalak na tin tayo pisyon ka. Nagkanalay na, Darley. Uda Femia. Ada kadua na alalaki iti bangir apila. Sada ka nakita. Tumalik udak tadeng ti panagsarita da. Nalain ka nga rin nag-artista, ano kasta Darley? Siyempre, mati ko na. Nairwama kong itikastoy at trabaho kanya. Ha? Tila mo day di alakay na aging iimo na lang. Believe ka. Anyati kaya't asawan day taoy. Naala naman yung tipensyon na ita. Huh? Iso asigurado man yung tikwarta, darling. Sagiti hawanan bain. Ay, iman. Femia! Ay, oh my God, darling. Tumalay mo. Ay! Agsubli kayo! Ayop kayo! Ay! Agsubli kayo! Awanan pa intay siya babae. Manangan lilaw! Manglilipat! Nalawag tinanggagyo tatang. Sigo din at trabaho na tikas jay. Di mangloko iti pada na tao. Dagiti kas kada kayo nga ada kwarta na, ti biktimaan na. Awanan ba eh? Pinangnamnaman naklagayam iti awan? Ala, amo yun to naman minsan tatang. Pag nakman nyo daytan, saan kayo abasta agtalag iti saan yung amo a tao? Anya lang ti rupak, ngay parang ko kadag iti pinaspasikat ako kumpare. Impaspasikat ka uday diya babae. Imbagbaga ka nagpapatayan na. Ayam ulbod mat gayam ti awanan ba na babae. Ala, ay nga ro. Kastala ti biyang ata. At dalat tatay pa nagbidot tayo. Tatao tayo laeng mo.